Ibibhizi bethunani i-weekend besine behind the scenes first annual awards ebezibanjwe eGold Reef City in Johannesburg. Now uTirelo kunye Mpumelelo Mseleku Mseleku bebechongiwe as presenters, and then ke ngoku kwaphinda Musa Mseleku ishow yakhe ebizwa ngoba Mna Kwethu yawina i-award for the most entertaining reality TV show. Njoba nje nemane sithi sidikwe ngumna kwethu, hayi mna nibukela la show ekugqibeleni ke sana siye sibukele sinomsindo sinjalo, and we get entertained because siye sithethe ngayo apha ko YouTube itrende na ko Twitter. So ke iwine i-award, and then ke lo award yayo acceptwa nguMpumelelo Mseleku kunye Mseleku. Jonga sana usine bathe befika yangathi uMpumelelo uzawuthetha wathi usine ndima umafungwashe sana ndizawuthetha qala, wathetha sana usine thetha kakuhle wethu ebulela, and then esithi uyanquna nobutata akaphinda afumane nezinye i-awards. Hayi ke uMpumelelo ke wathi ke na ke bhasopha makoti walanywa, which is i-line esetyenziswa ngutata Musa Mseleku xa equkumbela i-episode. Uabongo Mseleku naye bekhona ke ingathi yena bebhizi kakhulu nothatha i-content, khange abe visible kakhulu pha kwi-awards. Sizobambela ubaba la akekho. Sambongela ubaba kakhulu indoda le qhawe. Qhawe lamaqhawe sana uMpumelelo kunye noNomtiritiri bebezi couple goals, kusithwa nanku makoti wethu naba ke nabo beyopresenta i-award bobabini. Hey. Alcohol. Usathi sajonge leyo wathi Vuyokazi hello eselwandle sana umakamhlophekazi hey engemhle eqhafuqhafu wathi I am single and ready to mingle, nering sana ayikho esandleni. Ngiyabazi ke abantu kwi-comment section babe busy besithi oh hayi wethu zenza happy ngoba lokhu khangamenyo napha kweza behind the scenes awards. So ke wenza nje i-distraction, hayi uyenzile i-distraction sana. Uthe sandoyifaka la photo yakhe kakuphele ne-20 minutes kwabe sekukho hundreds of comments, sekukho thousands and thousands of likes. Kunconywa ubuhle bakhe amavuyokazi amahle ke sana, which is the name ama-fans akhe azibiza lona esithi nali iqanda le-country. Hayi game ishushu sana. Anyways, can check a bit nani nicinga ntoni ngale video. Sithi congratulations kutata Musa Mseleku ne-show yabo ebizwa ngoba Mna Kwethu ngokuthi iwine i-award for the most entertaining reality TV show. Umamkopozi uyanibona kwi-video elandelayo. Bye.